Danki pa e invitashon. E preparashon ta bin hopi bon. Mañan nos tin nos premiere, nos screening di tur pelíkula ku a partisipá den e 48 Hour Film Project di aña aki. Anto, nos ta super excited pa e evento ku nos tin mañan. Kuantu hende, kuantu partisipante tin den henter e evento aki? Mañan nos tin un total di sinku grupo ku a partisipá, entre otro di Boneiru, di Kòrsou i di Aruba. Dus nos tin un total di sinku grupo, tres di Boneiru, un di Kòrsou, un di Aruba. Anto, ja, kada grupo tin nan mesun crew tambe, dus nos tin diferente hende na mañan, diferente aktor, nan, diferente directors, nan, dus tur nos nan tin mañan na Plaza. Pa loke ta trata orario ku ta bai kuminsá, ki ora esaki ta? Si, e evento lo ta mañan na Plaza, den e sala net na e bali, anto e nòmber di sala, pero den, na Plaza Hotel. E lo ta mitar di 8 di anochi, einan nos lo pasa tur e pelíkula nan, dus tur hende tin chèns di wak tur e pelíkula nan. Bo por konosé grupo nan tambe. Anto ora ku kaba pasa pelíkula nan, nos lo pasa mesora over riba e premiashon. Dus einan nos lo saka best género, e mihó género, e mihó aktor, e mihó directing. Dus nos tin mas o ménos 15 premio ei. Anto tambe nos lo saka e mihó film ku a gana tambe. Anto nos lo geef door e sorpresa, e big prize, kiko e mihó film a gana ku e na unda e lo bai ta representá Boneiru ku su pelíkula. Si, nos lo bai ta live tambe, dus pa esnan no por bini, nan por wak live tambe. Nos lo tin live na nos Facebook página di 48 Hour Film Project. Si bo ke bin personal tambe, you're welcome to come. E ta pòrnada, dus lo tin bendementu di kos di kome ku popcorn ku asina, pero bo bin pòrnada na Plaza. Pero si, nos lo bai ta live tambe.